В Абакане готовится к открытию Хакасский колледж искусств. Он заменит музколледж ХГУ, который из-за нерентабельности руководство вуза решило ликвидировать. Чтобы Хакасия не осталась без работников культуры, власти решили обучать их за счёт республиканского бюджета. В новом учреждении будет уже не 200 студентов, как сейчас, а 76. Занятия начнутся в сентябре по специальностям хоровое дирижирование, народное художественное творчество, теория музыки, инструментальное исполнительство и музыкальное искусство эстрады. В следующем году начнут готовить актёров театра кукол, а с 25-го — драматических. Всё это требует формирования штата профильных педагогов и переоснащения технической базы. Мы, конечно, приглашаем молодых преподавателей. Нам остро необходим преподаватель по классу гитары. И классической, и эстрадной, электрогитары. Нам необходим преподаватель по классу баяна. Нам нужны преподаватели-вокалисты. Нужны преподаватели по классу хорового дирижирования. Все, кто придёт учиться в Хакасский колледж искусств, они будут востребованы, они будут нарасхват. В конечном счёте составят славу Республики Хакасия.